akero muswati yaika kuru mwako yomo abwato mwane kengwere kemitinye tatu agakira inse agatagana bono muntu mwaragire mugoseka mubwatira bono ngasinyuki kia muria which is nkikiario muntu egetabu eke bono kero giatugite abantu bagarusi ko biga igetauni yaito bono mukane no atugite arikire malaria mwacho muligererio Gusii Voice neri tukolinde ngokoletera mugano kuruchinse muchia Gensembe Gensembe nigotoka ime ya Ichuni Ward nigotoka ime ya Nyaribali Masaba county ya Kisii aiga ninde no mugano ngokoletera bumugakoyomo oyu what a depression suffering from this depression. You know, depression is killing a lot of people in our society. Bone yamna to kwanega mongono igani ga kongreso mugano oye ubwata mungana mange sana nigali ngo mwagachi MS3 ogatene ira bagachi bande nanda konte ngo ufundishire paka abantu banda bwagachi matuka mange asimya ke yali ngo mwagachi omonene nikakanyore chibasi nyinge kwanjira nali ngo bugima bwa yambiye bwaringe lakini agachaka kwanda munamarwire abana baye bakurwara umungino yakurwara gaho chikubwati mona kanyoranga binte bya bere too much paka nonera agachaka kuchanganyikiwa agakorera ko butumirimo yae bo ministry agasinyo gukora marwire bye ko munyina agachaga gutwara to a point akaira na senka yae gakwira nenka yae marwire ayiga kaba mange zaidi akaonia malima yonsi pipa kaboni gasinde na compound yae akabanyomba kae no korega no buri mugwayo boke nigakongeresanga gwikira paka mukae bieka akababuna muanga agorare room yae no mukungu ne rorare room yae sencha advisors babenga bange paka bataito mukungu agende mukungu gaikakarware ngakiyemo akugwa igitabu kigache kigatoka ase iga rietari mukae ririkire ngango kware malaria ikiago tebanga ni gitabu kia barogi obiriga gusumbuliwa n'abarogi abatangana chiko korega asia sigite akubwati guchioro bona tari gukora mirimo abana baye bagoselwe school fees abande bakurwara no arega ikabona ale depressed actually he is saying is totally depressed deten soiga igatukwane n'umwako iga nabwo nate tobokonyi nate tobokonyi none bwendagara tari gukora gas nabwo advice ondo rataka kumira rehabilitation center akonyi none birengere let's just help a man before it gets worse chinkuru kwa Magnite Gusii Voice karibu sana injesa marieta ngoro kusaplo ni masoka ngagere Ichuni Ward onsiksa Gensembe injene bundi matuka mange taiskuru na chete ego my father nigari ngoma lefi manosaiti ta tosomete mono ngaranje kindo mumuro manne tigambu atia bagaka bali barenge chibundi bakwagache mission ye junior bado nganyora ngatindi korora bubundi biya kabwati abandi barenge kwagache nyagitari kuruka blong bono ga no nchete ko bere bundi mono ga nabe bundi myake na bonkweba yere 1980s okay 80 kera matemu ngorete 78 from mama sege primary mono ga nanyo na manyiro bubundi nganza kuminyoka nkonya abana bamitoka nyambara agenda ndonsi abana banga baminyoki yake nganyora tingo nyaranje bweka omuiso ngabareta so bubundi egera toche gwe kokonya abaitonya ne into tochi gutwara abantu kanyentura nyoma ngakiyo bono injina tangite kunyoma because ni ncho monene rende egera muswati oyansire nalinda konya abana aba ekero muswati yaika kuru mwako yomo abwato mwane kengwere kemitinye tatu agakira inse agatagana bono muntu mwaragire mugoseka mubwatira bono ngasinyuki kia muria which is nkikiario muntu bono incherende ngabuguria negurubaro kiara ngakiyo chipigipigi ncharenge aho murabiko muntu kobakwega kogenda lakini bono buya nchena swaerete gurubaro because of yo bwagaje ngabeka iguru bunego to manyete ko muntu yo tari moyo ngikinya ingwe kinya gitari keroka ngatewe ntoko mokonya ngojikorichi gari chikwenda Kisii nchiyo elimbotuko nganyara bono chipasi chirogoro omosemyo yo mo mwaka ntenga yaya enya gitari ne nchiro chirora se chigari chigo chimubeko orioka
nkamubika ororo nkamwira Kaburonge Subati akarwariwa mbatita bwena ngaga akabera omutinyi ngaga na chibesa 480 akaruoa 480 echigenga kiine gasio koraba kachibesa chikwa gwate chinyose na bwate chibesa chinyinge sana enga kieye bono yo bubundi bwane naenda gacha akarwari ria kabire nari nachete koni urimo bona garo chiangere chibesa cyo bubundi mati bone round eri ntangani kerona akanete na bwate chibesa ane bakechi abasani mbaso etime kamurusi nyagitari kero sinyo kurwariwa acha korigererwa rende pa encherende ngabona kero montero che ori nyagitari abanyagitari basanga ibona babwatete umuntu ne biuni akora wicyari aho tintacho abayiri bakamoira abayiri bane bona anyway bona se bamoire ndaka karwariwa tote ke usina ina chite kumanya ngo muntu no borogi so nyagitari gasinya lakini akairugo chikurwari ke usia kabwana bono roje naka nire umiaine 80 omuntu irumo ina mantu batumie chibesa chiteke no 2000 omuntu agwene bono no nari kumurige ngaki onyendi na kumumanya nari kumanya uriro borendo omuntu naira no asingero 100 nkonye chinde lakini ndi bono nche konye tindamanya mangana chinche cyo ndagenda nche bono musana naringere ngaki bono kero nache kumanya na birigo stiri pato na enko gendo bubundi oborwiro bore bwone ngoti omuntu kare gasero karendire na bamwabo abaisike bamwabo gusa omuntu ndi bwensi ndanyore nagenda nachikuratira chigasi cyane bona kero na chaka kuratira chigasi cyane because of oborwiro bwo mukungu abantu ababundi abangotigo baganza gonserera chigasi babeke kibakubeka nabo omuntu arakoroke no moibi ikiago maeteka omuntu atakire kubeka ikiakubeka bagoikaranse pati bagambe gento kera abwanira sore bono ngachanganyora ngano n'abantu baria na gakorire gasi kitachiri cyane cyakire kwera na baki bona kera naranga kai no bobundi na bwato buroiro no bobundi na baro na soirwe no ngaira na baki konya depression imbata tiraso mbiya na ali na strong na renge yes batinga ngona koena gorangera una renge birpe ana babisa babande bantu bari igabona abantu bari goje n'ikigari cyaroberaga kero umuntu ngo mari tukonganda boye mono na bari goje batanga ya elindo ko bari repair gato tokorera njombi mire birori na boko nyara bono ngana gokora iga asokoro sindagira oya riere bono arwara na muiro hema bose Kaburonge bose kabwate yani nyagitari nere koroktanweke nedio no buri mongo ni maye kumurusha imagine abana nimbwate abana ba kerokende bacha bana bagenda bona subuire kiaro mwana nare kerongi na rwarete mu muno manene abwate metinye tatagongeti in fact mwana bitagongeti ande kumba karo mwana konga mabera ngina gako basirong tali yali wiki lakini ndo nyembona ranya kuri bintu bibira bono anyway Subati yo nare maire bako buri muroje bwaherire banda umbana gontiga no ene karon kwake esimi gochere time na kwanire buna nakora iga oyo maye wefu akansa gotenga chiwesta nende nastuka ngakai nende gara westa iri lakini ende by now konye getabu gyatokire bono abungi ukorege ngorinja chite karege kidogo bono na bwato bale mwakenga mbarega setengo lakini bado yani ngoburuire mboro na bararware no ne toni ali ne tipigo chakabono antebye na rwara bono anyway Subati yiwikira iga kare getabu gyatogete egetabu eke bona kero gyatogete abantu bagarusi ko biga iga toni yito bono mukana no atogete ali kere malaria yani malaria korengagi emoite bono kurwabu na nachite kumanya nga kumbe obo no borogi bwarira marima na eririga bono kurwabu gocha nkanyora ngegento kirankonye na masabo baka na wano musasiroti oikira omuntu taraika no muisiramu nere ntamatinga kyakare gosaba wana masaba ya banta banga mange ankonyire baka goikira iga bunande iga bono ekero na chitu kwanire timi nkimugunjandira
tingwane tini fight motorieta nkimogonjandira ndeni kia inombwate mutago ntebi mbakane abantu batagete kondwane ne chindu kuchane bakeba taibonsi abandi nabaya lakini nende nabatebeti yaya nyamo maeto buya wetha bugerigia tokerete bona omurante bi kiagera yona kwanete because of nimbwate evidence ngeki mukane narikire malaria moite ase getabu ngirende nkuburiwa taigali ngabate para chikokonya abantu tai nyomba yegena nkagachete ni nyomba yemete menyete ne kondo ngokora tindikiri gasi ya serikali na bera atoke state toka lakini because of yegasi yane yarenge chenu ni erengia ihona ariko nyora abantu barubirete sikunyuma bwona aiga nejigali kero muntu atete mwakire sabu ya matabwere nyakoreta na bana na irete bona iga bande nyempake batigire nabo bagenderete kigasi nande nabo bansigeta bana ubwo na orogete kigasi bona inchekero nache konyora nga bono ndoje nabantu ganza kurwarira abo esese njari ngo na nyuma itenga nirangi na agete kero monye gitaria kona kombori nkonyura maru mukani yaya wa esese ni yaki ngasi kyogora nkamweresa ngwagore kirangi okay stop agandikira aria nkane ti bonto basakorie nyama turi binta mandasi magina makarange chinyama iture nde bintu nkane tine binge bono ngorie ndera mayoka nemboga basakorie riga mboga ye simegete because of ye ogokani gwe nyama bono anyway yomba ndegete sauringa tindikorie bintu biri nare kuri hoteli chinane na inchengo ikaransase na bakubwa bari nare gokora emirimo ande barote basaba kerio tegete because igasirengia na ende bunango imuka kero muntu arote baki esukari yaneye boko gendaka ikera nare kware kisa na ingiche bwone gokonya na incha bande so baka bona igabuna ngigetiga anyway nyasa onkonyete na barandi bali bagunsabira keno na resire ba mbare abeshiretio kerna muigura ngusabira ari ngo mwakiresi mikera ngo rware kinamba bai jabansabira na ne bali kombori kende in fact ekera karonkwerese go montaga kurira bako tabanje no ne fiato ngatintageti bono enkai yago ekombodi ebuneriga bona bubuli mubugo bwate ekombodi ne rombwatega igari gutira igari 20 uche am 50 20 by 50 yeah lakini buli mubugo bwensp bwarenge uri mugwana bwarenge cheka isatu yeah wensp ko oniri wensp na oniri otigarite 20 by 50 ntigarite 20 by 50 yeah ngano ale yinko genda yarenge lakini ngabone gatigara nga ke nga inje nkoba bono ngaso saba sani menkurira ngapana bono nkonya iri bono muisopi no mwana remo le masino akurira siekire nyomba rema no mwana one nyaruka bono karongo chikumaga magamuina mundu teyo muchango tingo saba kiagara bono maite wanisha abantu babeire pati tera isura bajoini cyo batebinga nkonyo muchango nke abantu bakuangira abantu nabamino nke bawo isolated egasi nari kubaira kiara na atigete because of buntu ari kuigwana nabo nari kurigia abantu yani bakombinga kero kwa bwate kwa ba isolated na chito kora como nyora nganturi kuigwana nabo babwate chira sio bubundi ngabo nongo cyane ko baherore pengine muntu yote nengire bono bagara salio bubundi ba enyine bitina yani agere egasi yeku asobole mochia kaisa to bwate bole mo 20 by 50 bono yeah na 20 by 50 watanga wenda bwalengi anyenta roche ngabo noga iganga inkoba imagine bono no mwana ukorera kurwaria ngina tamenyeti akamete nakuru nere ntigwana ini tindi gwaka sibi tokenda mayo nero maito lengo murwire mano kombwa mukago yeah bono because nere was depression yabata nturi kogenda mo ago jamu na na jamu bono na bonda kiregera jamiri ekiagera bono sekuga bono na ndengoroka no mubi na mutigera gekiange ngaya ogendera bwoga na ndoje kanyara nero go setokira so iga acha kuru na kuru esa uri mumuruma na kweta gazinde kuna kuru abantu bakamuburi ngyo kora na kuru mwako ngusi yakare lazima toka hapa ogenda gusi abuna ria rweto na nege ntote ngeria bugori tikuru ote cyanga bintu gatigeto
Gone geke gitambe mwara atiganete na mukao. Ona rweta nere because of yo kofia. Okay. Yeah, na rweta nere abakoyo nere bante njumo berera nyenka yasinyire. Bono kumba bakoyo na bana barabwa abandi mbaro batantakirita maya karole ndo kurigereria. Okay. Bono ngaro ya oya bana batinko barushya ne sukuru bale. Bono yo kubale na ngina inchitigangira neka ndigimi ni cia bana basome kwanza. Basoma Nakuru rema gaitete kuri Nakuru rema no mwana go manene nyaruka abamura barabune igete gukurana nabo. Okay. Because iba igete form 4 nganyara tinko banyara kobere college. Because of ngina ro murwire serious. Bakabona bana babwate chimba batete kuja abna amura bawo. Baka nare moro chiteya kubatira tayi asengo bahatira tayi ngino yo namburukane tina abantu abona bagerire mokonyete bakabana akurwania abantu nga chibese karuamo ibese ni tinchirochi oyumukao akurwania abantu abaiga obwato bole bonere ti bole mbako ete chibeso kabakonyera ate tabaseri kuruso ono in fact ngarangerio mwana oyo manene kuru Eldoret tabwatike barua no mwalimu ale tabwatike barua ni gago okonya rende gisukuru umwana uyagaja akanyora mu batyo yandetera bagaka bekenyora bako bamba iguru y'oburimo ngaikwa ire kibese in fact magnate kuru study park no bo muntu kunyora to kunyora siringi yagwete oyo tebe ngiye njagwete gukia niye kagukia because of you buri umate ndo kwari gutaka no okonya ojikuwisi mikorwa embe wikokonya bane batingi yango nyoro kwari ngo muntu nategerete balance mbaro bari gwakana installment batabwati ngabono timbwati bese ngo okonya nkenke ujabu na uba nkonyete bari ko ngajire kasi icyari gusira bosa omwana oyo rema wasoma ole basoma maseno wateba kwangeresa ngarane school atamete agatege bintu nyumba asinge ncherent atamete kuruo ekiagera oyo igangete kuma ebintu bono mwana gasinyuko ganye ebintu nere bwekora abandi bachireka ali droga bona atira ni bintu erent yalingiringe arenge 22 gakonya cyatigaire abari wakane semester ngima bono kwa cyatigaire 22 bono mwana yagakana tuoro gwakonya gwakana umuntu riwe sinachikuje ibintu ebyaye ekitigarete 10 but nawe garagana na iru byacyo kore gasi na roro cyo rwarite igetiko koro mutinyi tu weeks akorete gasi cyibasi nyinge sana ero na nje kwa nago kirenga bono mwana ngongonyare bono munyene na akisimi kudai chibesa mwagedete gisimi ekera konya ko moye cya agapo agakira akaranga imutumira musumbwa na nje bono na chitenga sige simye kyara tinkonyara kugamba nera ni style yemenyete iga kino chimbiyo begete suti biye kabisa korana n'umuntu kwa nchito basafi no nabona nchito basafi wetani gekero narenge ko ratira kigasi cyane me no mbone kero kwante ingochore that is why kwa konyo na majanja buka ne bali memenyeta bono kabagani bakuja wikanayo ubwekorera ni ubeke no ne tisa tiendabu yes so esine ikiriga na bondo chinga tindo chimotu na magega because konyoro bulimo na bana bali kuri kunyoro bulimo ekora mbako bagora namba 2 inche nimbara na tako basimbwa na tako ba comfortable single chindagira chiri chitakire ni chiri chiangire ngana kana tuna manya itali chitige yo bono tu watindagira sofa bono igana to kwana ndagira teyo igo menyete buno musacha na ndengo tebinya sanga no ngeto moye mara bangu ikere uyo kogende chiro ni faitu mungino yone egento nko mwanjira ande mereire atemire kole mereri kera maita nya basbati bande ari gutama lakini chiro na gende tanga mano mwana ndororo akamurikire kati mbalire taigwa tari kuchoga akana mwera sto mugano uyo wono no ina kara chete na kuru gacheta na enda abantu bale meseri aye bakumuka basuka kando bagutigera runo mukubu so ari nje na chete nkamugambo ikagera agasikwa ko kore byasari bya bono byasara biyo ibyarenge back
akaonire bitunguo bia sana abantu bakora ngo nyona jibese kero omonto roje bono onye omonto rokoni bia sinsa oyomo abantu baje bo 50 bone market ya salikire but bono egia kogera abantu bakogwa isolate bakamukaya why you ikinyoreka abantu bande mbali bakoba isolated unae tinko manya kera kero omonto bunakamete mwaye ninche naroche nchira ngo jandu na marwere kana nyora egento bono gete ko banga no itine gitabukeria ndugu yana moyo moko tikwara gosibare nere ali gaka niyo musigari yali tukanyanto kunyara kugamba kina kera basigari umatere no mate no gomate goro yebina ana menya nere busungu mitinye 3 akabwena getabu nere kyange atugete dieta nere no ali kireni nimba ate depression ngiye kwera umanya una no bate depression egento gekwera imanya yongo stuka yani yaikira senko omo nda basuke bune bali mubono ngakinda kebege bona yanti ndiwe takeriogi una bona bana bara bakwoga igabe sukuru karo bara bange tindiwe takariogi elio nanda abandi bakanyole benefit y'abantu abana raundiga ekabanga nengenje yoko na kongosa yo stuka onde na bara kule onde na bara we yani bosate atadie tikende ko moteli no anyway njenaira nilio monene nga nyasaye ayegwantungite ngokorerwo singo simekirwa na barabu abangate na barabu ingina bari Afrika na barabu ngo rasi manya no ejibando kwasimeka naye ganyamambi bono anyway esingikereteiga igonda nyoro bokima agasiraiti engaki musuku na bobora atoke naende bahati buna kimungi na chiete chiro bahati botoke wiki ngima mutongo boli arenga mate mbio korokana no korokana na bakore mirimo ngiye kogera yatokore gasi go depend on mukungu no bono kana egento kya tanga tige gasi na nyorete na jakiro ko rubitiso bie gasi gasi tiyo ngawara kuri gwetani bagachi no bono na ari konyora si inkoba igasi ndakore ndoje ne ye biasara aitabie chingoko ngore chingoko chinyinge nasangireria magena eyi na bonda base konyara ninyora singi 200 rituko iyo ni pesa kera ngo de abalenga orosie emia rituko ine besa yo montaise go empower onyole chingoko abokoro sige sumu orosi chingoko onia magena onia magena chingoko ire ngora chakire nyole chingoko 20 na very final chingoko 20 ne budget yetu ya siren chingoko 20 lero ya chire 700 ngoko ya kabere 500 lero ngoko ire 700 ya magena baka no nyeri butingo manyese baikira bande chiri kya magena kera bana bura gure chinde chita chekole to fight monta chimanya siji kya magena agore chiro chichioka irori na konya kire na bongo na kugare ine umurenge 20 nabo chake project yechingoko lakini wono korwa kwana kwe project ye kyara bakwa gache Kisumu ani obeke amasingira mayasi chingoke ichikoba ebese na beko matiko banga 50,000 yomonda ko budget ya 50,000 nabo chake project ya wechingoko kabisa wendere no bugima bwao how sure you ngono kibese chiga ne project yiko okora arobanta bambao kubwati nade wono obwa na bwo mara na kwambolire and that's why mutaro chino na ngokoga ngombe ngoe una renge ya 60,000 ya gore mitinye tat egokam ya kiranse na nata musaja tingo kubosaigo na yende bono arongo tigande tendeu urende bone gyari yenye yabete nurumono tigande tende gwake ngondo na bira kule mitinye sita nero isi bono ngajiguri ngarara pana tigambe ge chingoko tikamanya gukuchonsi pi timai tinga bautanga ne chumbi chigare kwa njetinda manya kurwa bo moyo gakwa iga nyomba mwago wante ingomete rumi yago no mu kungwe rumi yae ihe mete rumi yane saide nila kamenye asaki
because ntai gotake disability because of you rero bona inche ndwarite era bona ndo nda asa kumoroka ngana rat no because ngo sokari osekana abantu inche bona bonde ga binandega bono ogojigoje ne riogi bona ngonyora ngo bikumuranguga na kira tindi gwaka montoro buna achita na bamenyete biasa na kumuira kia omonu boka ngotogonyaiga omanya na gechigo bono na bonda bekiretio amatera no ene rechi chibata matera ekeronyi gweta kuoga gagweterie getera nkira bangina bagotere kenyerere osene kera usibichi bakule bono ikine kirenchandete tokumukania kire yani nganera nkurira ari bono ngakinjandegete nini yani ari ko bagusene nyaruka bono igare kunganya kurwa saya lakini bono tingunyara kumwa rikyaro nena arwalite serious nendo kya kumwa tino mutusane ngaki no nabakonyoro montale mire birangaligete kulingana okay bono no musacha no ganetio konye mukago no ganetio protect mukago unagende tukosoka nero kuja kwirigeri na no takirobe umuntu ko provide na ndebe go ko protect inkitora konye so far bono iga obo musacha oganiri go protect your wife na wo ko konye wanu twali ndagera tata basene chibunisa tu tatonda wone mie ya nera korosia ya onye maintain na inche ntwale chingoko chite to chendagera nero chibes chirinchi maintain bono gochakira uchi moino na bonta asabo monta pati question nere kwambori na bonda abege chingoko echi na inde pato chinkonya bono gana bonda lige style yokore megondo no kondisi megondo elie kwa matali ya gusiga kento nkyo kiragere omenye buoga comfortable egento kiragere menye buona because turoje abantu bagachirega chingoge chine aba abantu nabaye bono egensi arabire ekarangwe irengere lyo morali bono neba no muntu karo mube bono ensi arabire chingoge chimbeke waya bune kwaro lyo bono muntu goletali iresiko nyumali na injemente ya naiga abogotuga bono bongo tuga chingoko because na honde sichire ne chengenda agore inchie bono ga na inje na bongo tuko mbwata kabese agechingoko at least ngochore kanisa kanisa ngo genda ndi but now ni tata ke kobekere kanisa obobe inge chiri bosaigo yani ngo genda lirinta gite ande bosenywa basani bane mbaga kali go changoro bagocho amaiga koninga kangana rabasani aba ngego gero kwa gache tugoche kanisa because ya maruira abantu getembale batu te bakebono ngarora ngapana no ni kina kikiagera te so batogete segeta wiki bale ya abakubwa bale segeta wiki bono le viongozi bia lenge segeta wiki ngaja yake bagotoke kanisa na bata be ya ne bono mbali rende okay mancho muligereria depression monto what depression you can just know depression na bokonyoranga kwa bwato bogemagete one so bogemaboli bono botayo you can come to depression asinge njibintu kuwa gakolire bone gatoliko bikora and depression has led to killing of very many people Zabulon gaiga very open as a man musacha kuja kweresanga bogimabwa esbo kire is suffering from depression and stress taligendo kire raisi so I'm appealing as omuntu kuligereri aboko kombye bintu binde torenga ki nchira ki at least torakonye Zabulon asenchire ya moto moire rehab tomocha kiri bogimabwa project yakaiga tomoya advice tomo savere because ibintu nebinge bono you can just advise me or you can just advise Zabulon asenchire mo seyende bono chengo kurando mugano ikuruba yanje ngende but ninga ni muligiriri one akokonya asenchiro oranyari okonya no takikuiru nyagitari rehab asura rabera keigo oraligirirwa kabisa chungusu kabisa iga stress yagira nainse na no ebirengeri bya ubira nainse omaya bachikwira nabuga no ina abanyagitari abange bande etindaro umunyagitari we psychology chibono ndongere literally ko psychologist bono because of money uroje mwana olia konye ngonya kujandikira musonda rueta
bono reko na rengere ringa ngo jari ko ngasisti bono nero rwali nero tatagiti ko genda bono oteri bati gangire nka bono ndengere ne njengi ngokora yani bako mwana go qualify orangli wega esta tiko enda singa bwate nga gonde ga singo kwali yona poko ande therapy rwali we absent rwali imbe chinguru ayura tike mukao kara takego go jo siribado ndendo tene mukane ndete ngwali bago kwande kamera aso muligeryo kuligereti apili go soko o saba ko ngoro go chesalto gukora kurwa sekenyareke ugo saba kwane yona ari go saba mbwene ikyara nanya konywa mariogo aina ari kugura makaera bona atigara nkugura marioga yechituka chipana to bono mono mara moja nero menyerete bona ari kubwena ikiagera nkwego sa chinga kichinyinge ikara na nyure no nente terego nkuyenda ikiara teyere kombweni bati onkonywa because abu mutu kendo mutu no rombo aterio go throughout elio gitinda itibona yendo nari ko nyora mbwene arabu support we style ye chingo kichi kiara mumbirone to kwagacha bono sina ikere miaka yane to kwagacha chingo kichi na bachiare konkonya at least nyone chenge nguchia basi kurwa ubono isoke sambre ndio tokonya sango konya na boigo ni maite ngomuntu nanyare mugogo konya sinchire mosi mwacho muligite tokore kuruga iga kurwa sekenyere kya gensembe ke gotoka ime Ichuni Ward nyali bali masaba constituency me county ya Kisii Zabro ni oyo naboko mukonya sinchire ndio nsio ratake elio abo mabwa bobe boronge. Depression is real and depression kills. Let's not wait Zabron to die. We can help him in one way or the other. Tiato kole kuruga iga nchema kana itinguruko.